just a wake up. Mi a do inna di night, and mi have so much things fi do. Can't plant no vegetable inna di night, yeah. No. Can't read no book inna di night. Dat really confuse mi brain too much right now. Yuh know, mi have some coconut shell and mi get some order. Yeah, mi get some order fi some necklace, yuh know. And earring, necklace and earring. So mi have some coconut shell. So mi seh a go dig dem up and go and work pon dem inna di night, yeah. And if yuh bredda lef di star boy, yeah. Jah know, star. Yeah. And what day mi have dem have fi work pon, yuh know. Yeah. See it deh? One bucket a coconut shell. Yeah, man. Bare coconut shell dem now. And something fi go and work pon. Mi try see wah a gwaan inna di night. Tired a road, yeah, man. Go home and find something do, yuh know. I waan start off a piece a dem ras nut shell, yeah. See wah can mek out a it. Alright, dis a one piece. Dis a look good. Yeah. Get some order fi some jewelry, yuh know. All jewelry weh yuh can think of. All watch mi a mek out a coconut shell. So yuh stay deh. Yeah, man, all clock. So it haffi go more while still, yuh know. Just waan put in di work, yuh know. Really see mi work. Move fast though, see it? Dis a di first one. Yeah. So mi just deh yah a go and cut some a dem yah inna di night, yeah. And dem ting deh, see dem deh, natural. And get di earring size. Can wear it pon yuh ears, ladies. And mi a gi yuh di necklace size. See dem yah? Yeah. And later on, yuh get some chopper rate and some bracelet. Yeah, man. Some natural coconut something. See dem deh? Yeah, man. Di work continue, man. A so mi machine move fast, though. Yeah, man. So mi have one, few a dem yah. Show unu wah a gwaan. See one around mi neck? Lovely. Yeah, man, a ras nut, yuh know. Some people seh coconut, but I man seh ras nut. Put in some work, though. Yeah, man, it's a one see, yuh know. I love it, and it order two dozen a each for mi. So mi want unu pon di YouTube help mi mek di price, yuh know. Yeah, man, help mi mek di price. Although we a move we hand fast still, but I seh badness come down more while, though. Yeah, man, fully active, man, 'cause yuh know we nuh eyeglass. And I know some artwork or some farming or some cooking or, yuh know, yeah, or help some old people.